püüan meenutada nende nägusid, liigutusi, häälekõla. Ja ma ei saa ikka lahti tunnusest, et see kõik oli minu süü. Führer on meie rahva vastu üles näidanud suurt usaldust. Ootab meid ees õnnelik tulevik Euroopa rahvaste ühises peres. Kannad mulle ette igast väiksemast ja nõukogude vastasest ilmingust. Ma olen teie rühmakomandör Jüri Jõgi. Ütelge ausalt, kes teist ei ole olnud Saksa sõjaväes. Ja nüüd unustage see kõik. Siin jäävad ellu ainult need, kes hoiavad suu kinni. See siin on meie positsioon. Siia tuli venelased sisse. Läheme läbi siit ja võtame venelased kõtti. Enne tambivad meie torud selle koha tümaks. Litsude miiniväli on siin, tankide kannul. Tagumised tambitakse maatasa. Tõppel ma sinu taadu poissi vajan enne. Nädal, kuu, kaks ja läinud. Iseseisvusele samu võrrad lähenud.